Samani tute boro, koyera torim dadi, yumuta cha torim sa sambla. Kademi dadi. Torim dadi, yumuta cha torim sansambla. Kademi dadi. Kademi dadi. Koyera tori sansambla. Kademi dadi, samani tute boro, koyera torim dadi, yumuta cha torim sansambla. Kademi dadi. Kademi dadi, koyera tori sansambla. Kademi dadi, samani tute boro, koyera torim dadi, yumuta cha torim sansambla. Kademi dadi. Kademi dadi, koyera tori sansambla. Kademi dadi, samani tute boro, koyera torim dadi, yumuta cha torim sansambla. Kademi dadi. Kademi dadi, koyera tori sansambla. Kademi dadi, samani tute boro, koyera torim dadi, yumuta cha torim sansambla. Kademi dadi. Kademi dadi, koyera tori sansambla. Kademi dadi, samani tute boro, koyera torim dadi, yumuta cha torim sansambla. Kademi dadi. Kademi dadi, koyera tori sansambla. Oh, kademi dadi, samani tute boro, koyera torim dadi, yumuta cha torim sansambla. Kademi dadi. Kademi dadi. Koyera tori sansambla. Bukan potnya selipa misagwe, potnya selipa misagwe. Foto de nomo, mi pari de nomo, te pusi de nomo. Bukan potnya selipa misagwe. Uka potna seliba misagwe, potna seliba misagwe. Foto de nomo, mi pari de nomo, te pusi de nomo. Uka potna seliba misagwe. Bukan potnya selipa misagwe, potnya seliba misagwe. Foto de nomo, mi pari de nomo, te pusi de nomo. Bukan potnya selipa misagwe. Uka potna seliba misagwe, potna seliba misagwe.
for you. Pray for you. He can pray for you. Mother Monica pray. Good love it tell you where is at. Pray for you. Odi mensen, goeiedag, goeiemorgen, goedenavond, goeiemiddag. Met Barodi, tapason de bakanalisi. Als ik mag even piepen, mijn naam is aan date, maar ik ga even snel mijn telefoon. Vandaag is, ik kan het helemaal niet uitleggen, oké. Even mensen, vandaag is 6 april 2025 mensen. Vandaag is zondag mensen. En dan gaan we met een sweetie, een sweetie bagana, een sweetie mat, een sweetie neti po magde. Voor psychodoro samen denk aan jullie tentje naar tata kondre keba, want dat maakt shit. En dan ben ik een beetje, dan tontaki, mi moest begin baka 2 euro ja zo en dan pena uno uit euro morgen vroeg. Ja mensen. Maar met taku een sweetie koma kandra ina program akkoven na wisani. En met baro die in een van de nefa obja gara fukaro kovo kabra profe en mensen mijn geluid is niet in. Odi mensen, goeiedag, mijn geluid is even wel mensen. Maar het is weer niet dan weer bekeren maar dit hebben. Mensen, odi les speaking gaan naar sa pas meba odi na nefa obja gara fukaro kovo kabra profe. Mi piki fu kro, mi piki fu busi, mi piki fu liba, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana. E ba odi jini mo bigi sama sadalo tu ame ba odi jini bigi sama fu inu sadalo tu no de fuko zopo de kaka yesi fuko atitu me ba le mo bigi odi ame ba lu se wa bigi odi tide tapa so de bakala yesi 6 april 2025 mensen voor de iedereen mensen samishi ayuru fu da pena wala chenchi en da ayuru disi na mo 3 euro me no koni euro ga 8 komen als vroeger de ayuru bekend ja mensen volgende week gaat het 8 uur zijn gaat die 9 uur zijn gaat 8 uur zijn mensen. Of de ja, zoals ja. In plaats van die 3 euro ga ik 2 euro bieden, dan de euro. Want je euro bakal even bij de boss, ja. In een zo'n tijd. Maar helemaal mensen, mijn baas maar present kon bigi odi angala les speaker na kapasi para para mo broko pondo koroni pali yuni keri sana makako buur broko pondo kauna langa tabacho dri tabacho angala de presi anga guyaba kondre angala de presi amino kalis da insana kondre me baru na pa bigi odi muda masi peruti da pa okromi akida arone pian okromi akida na tapu para pasi da promesa le fa usabe na para pasi ya mensa. En alles maar dat moxie committee laat turpa no bi dat penali dorp of ja maar weg dat laat turpa sili dorp ala de presentaper want bij de Ibrahim voor de kinderen ala de presentaper na kodre barba bigore binnen stad Suriname alles maar bij Paramaribo abra broodje wala maar bij barba bigori en voor iedereen van Suriname dat bij de kristalina voor een kangere man pa met barba dat big odi dat bij in Suriname. Daarvoor iedereen in Nederland odi dat bij Swalla Hilversum, Lelystad, Groningen, Amsterdam, Rotterdam, Utrecht, Wageningen, alle representatieve dat kodre met Barman, Biggie Odi en ik groet iedereen dat in België, Orlando, Bappe en Consuela, en Concita, allemaal met Barman, Biggie Odi en groet iedereen zo in Frankrijk. Bajo, Mils, alle pikiburu, en mijn meisje dappe. Maar kijk, Odi, respectje naar Sakapasi mensen, iedereen daar zo groet ik van heel snel kondre, heel Jason in Amerika met bar alles maar bij Odi en ik groet. Daar zo in Miami, alles maar bij aan een sweetie Odi daar bij wala maar. En me posteer wan sisa sata op een biggie jaar wan 2 dagen of 3 dagen geleden, mevrouw Alma Terren, gefeliciteerd met uw verjaardag. En hippie, ja. Odi. Mensen, kile taki fire open you straight feet. Tell you feel that you fado te fi taksane. Buanga you. En dat is sanga pura. Hij sanga pura. Puro mensen, maar first me ook maka. Mensen, me love me prisiri. Oga say Brands, sabote gwa sakri. Imusu prisiri, imusu lafu. Sari de something. Sang bikasi sote iwa mek sang koma sang no wan kolek fai wani.
Maar toch in tjala lafu kong. En asantu, imribi na intapu yusrevi. Imribi tap na tata wata da lontu. En na de bigisman sa da lontu you. Sana tata seko you. Sa family go take it to. Sandayu. Brasisa. Brasa yusrevi. Angalali speaking na nasa kapasi. Mensen, ja. Het geluid is weer aan, ja, dat weet ik niet, dat weet ik op dit ogenblik, ja, het geluid is aan. We checken even, ja mensen, het geluid is aan, ja, denk ik wel, even weer gaan kijken. En, hoe zit dat, is geen probleem. Ja mensen, even gaan kijken, even geluid, hè, was dat even geluid, hè. Heb je dit zeker geluid, hè. Even mensen. Ja mensen. Ja mensen, geluid, dit maar weer was dat even. Misschien soms. Was dat even meer echo. En we was even echo de. Mensen even, ik kijk even naar wat. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kijk, ik ben met kosa even. Hoor me eens, met kosa kosa even. Even, geluid met dit tappen. Kijk maar zo laten, dan moet checken wat er al is, mensen. Dan moet ik dat in afwassen. Maar in ieder geval, we gaan gewoon door mensen. Oh, oké, met dat pa echt wel maar komen. Ja mensen. Helemaal, me doe mensen. Even mensen. Ja, we gaan direct door. Mijn beetje was even dat misschien wat echt bij de Eva. En mijn pura echt bedenken. Ja mensen, levan taki dan belangrijk. Taki omloop schrijven, ombrazo schrijven. Dat is het belangrijkste. Het belangrijkste de inbriwi tapu, je schrijft inbriwi tapu, dan het inbriwi tapu. Alasan is hier, alasan is alasan. San de kovo uit chayu go sorry. Want dat is het belangrijkste aan het belangrijkste. Het belangrijkste voor unu. En dan staan ze wielen klibis maar only bis maar moeilijk dan lepo stabi tau ya ba yorka en ya bi de konvo en ya babuba ibesta en wie moeilijk te konta voor de standaard en alating wielen klibis maar se kuste wan fasita ai zo krak wa da ga zo lepo ta kito brasisa wielen klibis maar something o denapa en something uno denafa. Something we san e bribi para in convo en itapuna na tata. Want ja furusema san de ma dene bribi tapu den schreef want convo na wie na convo. Maar in de bribi tapu den schreef om dat zijde na manipulatie salibis mataki te go tak abra konvo na problema. Na problema, bigi problema. Maar dan, je lukt nou tak emo tak abra konvo, if na een problema, dat betekent een problema. Mina problema. Omdat ze wie na konvo na you, wie na yorka na we. En wie ego denki so, taki konvo na problem, dat wat taki, you up een probleem. Nanga you schreef. Dat wat taki, you no sabi schreef. En wie brada na sisa, usabi taki, agron tapu disi, e bestang tapu, meti nanga yoka nanga konvo. Verstaan? Want a je agron tapu disi, meki fu konvo. Konvo be de bipoli bisama. De weet nou taki geesten. Je verstaan? Maar wie, usabi taki ano wat geest de? Er zijn zoveel geesten en zo libisa mij kan je demonen of van de potting omdat de sapsang de taki.
Ibestang. En zo libis mij katra libis ma demon. Sana ma demon. No, mas ma no sabi. Maar desma, isa bastante telebisma wa make you rato. Dat carry ala sot fasi. Ala sot fasi do carry fu so fu make you atibron. Maar te tobra sisa. Te you abi na abribi tapu na natata. En tapu bribi tapu you slevi. En a lobby sa you abi gi slevi. Den avati edanga noti. Slevi. Helemaal niet. Om dat zei je. Te luku sani toch. Je sheesan eluku in het algemeen. Want daarom te brasisa toch. Wa obia sama toch. Wa sama sa wa obia bane tapu. Ano kisa obia toch. Wa obia bane tapu ede. Alibisma dati ne luku wa fasi. En luku in het algemeen alasani. Want you no kaluku wa fasi nooit. Is dit want you omdat zijde you no kaluku wa fasi. Omdat die alasan de alone to you. Ya luku. En alasan de alone to alibisama. Ya luku. Ya go luku in a bivo en in a thing. San de no de in a day dati. Anga de day sa I kom. Aso obia I luku. I go in a bivo. I go in the day anga neti sa I kom. Iwas tan brasisa. En daarom you like libisama to brasisa. You sabita ki no luku wan fasi. No luku go na links wan. Maar da ine luku go na rex. Ine go luku na ifesi. Ine go luku na baka. Ine luku na mindri. Because a mindri de toch. Iwas tan. En a mindri na pay snapu. Iwas tan brasisa. En daarom tan brasisa. Wie like libisma. Sonte we feel sonte wa fasi sa te. Uno ma verstaan. Uno ma verstaan noti sai pasa. Want zij de. We luku wan sei no mo. Na lek tega. Iga wa obiama to. Maar isap. Ja, igo na obiama. Dego te obiama taki. Amoro fusa tens ba igwa obiama na. Milivine go. Esteban, milivine agora. Mi was upset sanga milivi. Ele go. No was pa libine go. Because na obia sama. Elibine go whatever elibine go. Alo you know boko de what amaba. Amaba dinda. Amaba biyoso. Amaba omewagi. Omet mabelo ko jen. Iwesta. Dat wat kito. We alamala ulibine go. Ikasi wa alamala wan grontap sani. Iwesta. En die de tega obiasama. No go tega obiasama. Iwa safa ilibide. Ikasi lego. La bola. Alada azaliza me yere constante. Alalis me yera sadisi. Que sos me campesi. Te me tege tak unom taki ko tega obiatak uwasa paulibide alibinego. No. Sa taki sa pesa sa never sta ina convo. Sa ye shi sa ye yere. Want dati obia wan sabi. Obia sabi pa. Mana dati sonte. Bilibisma. No wataki sa pesa persisanga ono. Ivastang. Ma dati na apisi sa musukadoro. Hey, me kis drama mine first mi drink. Mi shuman sani so ma mina safsane. Me yer sani. Tata yo problem. Mi bere had mi fute at mi dise dat. Tata yo problem. In konfo. Ivastang. En dat is zo'n libisma. Abi true. En dan. En tra libisma abi taki. Before. Alasambe go sweetie. Nyandringi. Money no bade wan problem. Not no bade wan probleem. Next. Maar dat plotseling alasam
Fado igwe, ala sa igwe slowly, di se lasi, dat ay lasi ay ser wagi, ay ser oso, ay ser jari. Ala sa nebigi ser slasa bikasi, wili bi sama towa abito. Wala mala. Mi de is refine, mi no pot misre, mi no pot mis pul misre tak mi no de. Talibe goto. The next time that I need you, you buy this, you buy. Tire van da. Ma mi frère Luko, tak yo. Say no buy this andisi. Say no buy this andisi. Una deva, whatever no ma testaveo. En dat te, ano mine fado me opo baka. Ifestan, mine fado, ma me fado, ma me opo. Om dat zeide, abribi en lekvam taki, no luku go naar rechts, wang, of luku go naar links. Luku rond you. In alade uku im luku. Dat tewi, son tento fado tru, tena boto. Dala san so be abi. So abito. We bigi seri. De konta pa pun pe. Yo big ajesho bigi baka. Yo opotak e. Mim go suku disi. Mim go ab disi mi. Ma de luku tak e yon say mi amu. Hey. Me fadong. Mi na dat. Mi disi ne pas dat. Say sa. En dan sa ik na u eerste edit. Magawa bodo man. Magawa obya sama. Goluku sa ifsa. En dat die na eerste fout sa meki in je schrijven. Isap zeide. Met dat die. Omdat die. Sayeshi. In je schrijven. Zij pesa. Dat you know mus gos don en kruderi nanga yusrefi. Gos don go denki oten sani e bigi e go na gron. Oten mi bigi aprele anga mi wagi. Oten a business mi e bigi fanos mane ko ina sak mi moro. Oten na ten. Wan sonten awan libisma ap anusa ay pasana ngayon. Sonten na yusrefi ap anu in yusrefi. Tentak yusrefi dat tuan taki you afronto yusrefi. Tentak libi sama dat sonten akadewa man akadewa vrouw. San duyu. Ivostan smapot sani ini presi of sonten a vrouw of a man sa you denangen as het wan chukaji you tak ala sa you abi ateki ma seide de sangat efsa tapay kon tak seide sa you do seide asma seide a vrouw of a man bigi do so ananga you seide alibisma wish you seide de bersan tap you jari of tapa principe you de te abi Isaac. Was sonten ei konta pul taki libi sama ei dusani nanga tra libi sama pe alibisma sa abi tak bigi taki sonten no tak noti ma konja rusu. Igasta en dati ei chakon taki sane bigi go na anabun fasi. Maar samotaki tu taki wili bisma abi furu votu. Want die kovo danga un alaten. In alaten. En kovo ei sorusani in alaten. Maar wili bisma say pasana unuto. Une go sdon en kruderi nanga unsrevi. Te yushi wansani ino meka sa intak samishi sana pisitori disi sa epsa
Want motegi wansani, if konvo IGU toch, achi mumranda toch, en konvo met je kon, gro, lek van je detaki, yap alasani, you libi egona fasi, next no wan buria no de, je make money, je do alasan sa je musu do, je nyan je drinken, je vrij, je chafa mirikon, je alasani, you na estema. Je verstaan? Maar, dan plotseling, als dan dat ebigi tapu, dan go look at hey, same do. Same do, same do verkeerd. Wat same do zat? Des man ik na sak mi moro. Mina vraag hoe chamoro, a vraag eko walis wa wiki posina, iwa wiki na team. Vraag mi abi. Sana probleem. Dat you je op je schrijven. Je op je schrijven. Zijn je moet doen voor op je schrijven. A eerste wa. Luku ote apasa. Tweede. Was is schrijven mooi. Go piki wiri. Of teki chibla na so to was je schrijven. Te kwadring was je schrijven. En actie. Ik go naar de bigis man. En actie de kovo. De bigis man je kovo. Actie de kovo. Oh. Nana tata, respecti grani. Konvo, yoka, respecti grani. Tenere wansa wasabana, respecti grani. Ukan somi, sei pesaya so. Same du verkeerd. Dat ben je bigi op je schrijf bakako. Maar in een verwacht dat tego was je schrijf of tego bigi dat tamara mate alasa yo kis 10 vraag baka. Hoe do? Small loco in die zaak. No. Wat kan de user like libis maar do espressani? Dewa, look no. Dewa taki, de kovo, muskovo, trouw je direct. Opo ala pasti direct. Bro, ala sa de opo. No. You have go kruderi. Puna nga de bigi sama. En go look true. Sana fout sa you make it. Sample sa. Want dat in asaan de sam sa. No longwa obya sama. Na esta denk no. Luku sa ika do yisrevi. En evu taki wa sama wish you. Yo sa tuto. Even niet hier. Sa de conversorio. Awa probleem. Maar dat is zo'n ding. Wan familie. Wan brada of wasa. Michutak, hey. Ine lukubemu. Wasa de bonga yara. En dat na sani puto brasisa. Mitegwa sa is altijd toch taki wi. Alamala wabi obia na usreti. Bikasi ala de kopo sa wabi. Abisabi. En was maar strati kan met je gewoon en tegen wasani. Visrevi. Te was maar tegen wasani toch? Pikju tak jong wasan op de bunanga yo. Dat you know, musta maar dati. Missa mi brada. Meji grani. Papi kirisi. Meji drani. Dat you know mus opo. Opo visrevi. En go krudera nga visrevi. Tino ma feni longo ang obiasama. Want as masa ishi, sonta wa libisma. Ma sonta no wa libisma. Sonta wa libisma, ma sonta no wa libisma. Kaluno sa pasarati. Konfo ka on kan kon ini wan fasi. Ka sore stret ini wan fasi. Amo tegu wan sani. A bigi wang. They dwasa nati. No, ang bakul. Akam chechi alaso sa wani. In alaso to libisa ma awani. En dido. Mi wa tegu asanisi. No si nooit wasani wan boskopu sa wa libisma e chako juyo. Anatrobi suma na libisa ma.
Yala ten geen grani. En denki boonsa tegi yo. No pota wan sei. Want te you pota na wan sei. Te poti srefa wan sei. Omdat zei de brada. Na pisi dati sa libisma chako soryu. Na pisi dati na a opofu yu dape. Omdat die dembigi sama nana tata. Archibu. Nana tata. Sena libisma ofa konfo kontikiyo. Bikasi ina lateng ina bivo de dera neti sampesa. De soryu atori kaba. Ma dino poti yesi na pisidati. Da de chare ko baka iwa hetra fas jibaka bikasi asan dati yabi fanodu. True. Omdat na bigi dati a pisi dati you must teki en go waka fu mek dati I opo yusref baka sonten im ga obia sama fu opo yus baka bikasi sonte en na ogri wan sama sen konjiyo da yaba obia sama fanoro fu pur atakru dati Iho sama sisa en dido le samtaki kaba taki wile klibi sama sonten uka lus usrefi sonten uka opo usrefi matewe du dati yum abisrefi anga lobby anga sweetie en in bribi in yusrefi en bribi tapenantata en in ati I anu muskrinto wana dape ade tot brazita yu anu yu ati muskrin ino de wansma san ewisi sema ino de wansma say tak saranga imofo say nom tak solisi en dan nooit yu pur mofo want dat teino pur mofo a ati bron a takrati eta in yo en egwe no sesrefi te wan konvo son te konte yitaki mi pikin te kia wiri disi te ka wiri deti te ki chimpemba go wasi Godwin om dat zijde atjibum dat na opofu yu baka wan kane ala de dei kane tu de 3 dei keba ye godat iski hebi ino gwa roko ye kisko roko usu koroko su sumar da ko ve ko pikitak du disi durati en dat te yu dure tak ei be vir bum baka yo da pena opofu yu opo baka want wala mala sonte we fadon sonte travail fadon moro hebi taki sonte de noma opo en te yi fadon yap ala so fasi afa sam ji senen ma da ba trafata afadon na ki fo du fadon ja tama troi tama kom no tak troi tama potistong inoma opo inoma waka iyer bakai hati I ede sutu benganat ajesi ede wan panya opo I bere doi van de ene kant naar de andere betaal wan fado maar opo deveng wan opo defu alasani bradan sisa ini wan problema wan lusu de en ini wan fado wan lusu de maar na fasi fa yu leki asi leki piking troi srevi of trouwan troi fresi atasani wan sonte na sansa we du etro uno e meku fado sonte son dat you sabi de durati maar ala ting da yabi de konfo so ko takanga itaki make picking mia si sa edu inom du so asa sa edu inom du ya mi no do moro baka today ke du na sem alibi sama
Maar, one day, ko zodat e wakti asasa me dum tapeng. Bikasi, anobung. Anobung strefi. Ano kango doro. Wanda mo fadu da mino, ma opomoro. Iwe stambrasisa. O mo fadu so dan dat is ano posana ami, sa misrefi no wan fu misrefi. Maar lating, de konvo, o kon opo you. Because if you fadom, u densret no fadom. Maar densret no man, do na roko sanata sen kon you dat they must do you. En dat do ala fasti taki you opo baka. Ala fasti. Omdat die na verantwoording sa de teki na tapu deng. Taki chayu na inaleti fasi. Dat do ala fasti. De shala bosko po konai ede. Taki im duso. Of the chaise gona obia sama taki. Duso ja pikini sim. Even wat te drinken mensen. Wat had hij dan? Geen oorzaak vandaag hoor. Maar nog maar mensen. Daarom wie. Lek libisma leki konvo leki yoka. Uno meki spoto. Uno musu te. Uno musu. A bigi sansa we do to ufadon toch. Dat zo voor nu. Dat we gostong. Dat we balja. We kree. Mino sasa mi do. Mino alasa ne bruya alasa. No. Akri. Anu wa yepi. Akri. Ay chayo mo go fadon. Akri. Ay swaki you. Iwo stamrasisa. Asalat ng comfort. In fait le kon tigri. Imbo luku fini fa ika lus a problema disi because le fam taki ini wa problema abe lusu. Dan anokande taki u follow de charis le moro. Dika olo moro meki go moro dipi. Nee. Asansa ya fudu. Take you krabasi. Take you krabasi. En go takanga isrevi. Takanga na tata. Begi. Tina de wasa bara mama sei papa sei. Da dape da srevi de shitaki. Konfo wakacha you kom. En konfo kon take you. Fupura fuka. En opo you baka. So ten so te you so libis man do noti. Te go taki de word to say taki. En dat pas nou toch. Na de word to say mustaki en na de word to say de kochako ji you na imofo. Maar if you like libisa mato, you ne go taki. Je di balasa so. So. In proberi. You feel that ino man taki. Ino sab de wotu. Apa tak alade? Faya tak alade. Alade ye tak bla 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 bla. Ye mita suma. Ye tak iro na telefoon ma ye taki ma ino man taki wotu committee use refi. Omdat zeiden, dat heeft zat op basis. Na adenki, ta yusrevle klibis ma pot ede. Na sa you pot in you ede, eminent mata committee de konfo voor me. Maar unosap disi taki, te konfo, te him do ansani, a konfo eko snap ek doing. Ana libis ma, ana yoka. Na konfo etja a woord to konji you. Dat woord to, want in begin van zitten, if I go dat egg, wat ik gewoon je never. Wat ik gewoon je never. Of je wakker zeggen, ik denk je waar je, je wakker zeggen, ik kom bakken naar week, ik imi wana je never is. Maar je sluit dus op zijn doen aan je never. Dat is zo tussen die zaten doen. Mine bij je never, mine op zijn doen aan je never. Mine mine drinken. Nou, fout ik dat pe. Of je ja champagne, alla liedjes, ja, lokaal champagne. In erbij. Maar je sabi dat je na champagne dat die olus alla sanji. Je sabi dat je na je never dat na oppo voor you. Dat ocha you. Wat kan ik go 5 lazy of 6 lazy go zoek met je rijbewijs.
Of telesi igo. Aja. Go suku roko. Of telesi suku go make them a holy and as, you know, pare kaketa olantori dape. As faster. Faster band. Demandi. Maar dan de plus la komen tak. Hey, maar palm. Go was is ready. Ah, no man, sapa doang palm. Palm. Me, no. Today later, ye sha palm baka. Oh, ye lu kumi baka no. Yo tara pe awi no, ba mi ne palm. Ada pa opofi de tu. Maar isap sana santo. Sonte wirek libis mato. Weet je alles aan fulau? Sang, wie slep en zo roeslevi. Wie slep de komen pikun weet je lau. A lollipop. A komen tak ba lollipop no. Nee, men aan het chillen, zeg maar bij lollipop. Zeg maar, no, mine, go so je lollipop, yo, zeg ça. Maar kadena lollipop zijn bij. En zo igen. A kovo o make you. Jamoni sa esku bayi oso. Na papira sa esku langa temba. Sa lanti musjiyo. Na lollipop dati. O opo you. Fu make you fen. Na papira. Maar wille bis mij denk ik dong altijd. Adido. Uli binego. Adido. We fadong. Ome sa mi kan kari. Fu op se kan meku opo. Ma ayoka e potun tapu an dwale sport pe a convo e soju a boomsani. En daarom met het op Brazil is toch. Drisani de na Abuba disi. Abuba disi de ma danga tusani. Ayoka nanga de convo. Ayoka enyala sani, drihala sani, tawani. Ma konfo, den konfo, ne nyala sani, ne drihala sani. No manga son smeri. Dom sabitaki, son tenk sa uwani. Ano, anayoka wani, na konfo wani. Dan unom korpus sa de konvo gopota wansi, want we doen dat furu. Zo aan funu. En na san dati, no mama problema, dan de mindri uno. Want zo'n te prostet, mes me peper wata. Of gewoon, jongen, tire me wan go, me kobre no boone, jongen. Teka oso no mi no firbori mi lesi. O wikisa tu wikisa. Plotseling, igo, isha brena bono. En luki baka. Wacht, ik ben mi brena. Oh! Yung kongo brena bono ba. Go duen no tak no mi no loste mi no bore no wakti wapisi. Brada. Dat kan de na lusu dape na opo fu you dape. Uno top brada sisa toch? Wat is zo gemakkelijk? Zo afvoeren. Uno ini afvoeren abe gemakkelijk. Zolang je maar archi. Yusrefi. De konfo. Top brada sisa. Da yusref oshifa au go. Mano alasanito. Alefam takito. Na fesito. Evo alasansa wani dan obiasma no bede ino babi no wan potis mata pa gronta podisi wan wala mala tapa he gronta po ala libis mata pa gronta po wani wan bun suti libi so wan furu en trawa no wan furu ma so tak de kanya de kadringi de na guaro ko de na do next dat wala mala wani en zo'n thing Vija se to Brazisa. Evo so wani. En de Congo boma june abo sweet ya no so. Maar zo'n thing
Convo e juno. Maar convo e juno na sanata takisa kisi. Je verstaan? En dido. Im de altijd tevreden. Sayu abi. En brasa. Yusrefi. Na boomfasi. En lobby Yusrefi. Omdat die disi na a bigi sani san Yusrefi. Moest do Yusrefi. Omdat zeide. Sonte. A convo. Den convo. Kan teshu. En de altijd ek teshu sa metego tak altijd. Convo ek test uno ala ting. In ala fasi. In ala fasi. A convo ka duan santa ki. Ey. Wa gewoon sani tomo juno. Snel. A convo. Kuta ki da rokoto. Ja rokoto. Da yuna supervisor eh. Maar dan je rokoto tra je doet alles aan boom en je ziet dat je we samsa. En voor manager position oppo. Mi ook kiezen. Want me doe alles op top en me go. Zelfs aan me moest doen me doen. Maar dan bamba manager position oppo. Dat de man GA. Hey! Ide bafli baroko. Want de man libi pardon, de man disi dati. Kies ati bron. Je fiet sari, je fiet disi dati. Maar, asan dati. Nou een test. Asan dati. Na de convo zitten zo. Omdat zeiden. Aroko la manager position inom abeng. Omdat kande sonte ma seti wansan kande. Kom makamichu if you go kade tang one yari de kies ontslag. Isheto. Sayunachi. Iyon ya ting sa de convo shika baso posa. Dat is sitak non. Dati uno meka kisen wan dati. Ogwe baka one yari. Ma pade akatala pe kade fi 6 akatala pe takis pension. Maar yo vendak no. Bla. No. En dat je fadon, je vier fadon, maar ino fadon. Na oppo. En dat zo'n tetigo takanga de convo voor you. Dat je sister sa do sorry, taki no. Na pisi roko dat ya no voor you. Wis oho Google, wis aman sa kisa roko. Kom baka you. In a company. En dido brasisa. Asandi si. De furu sa e pesa nanga wi. E pesa furu nanga wi. Ma uno sabi unego denki yo luku soso rex. Une luku links. Uno luku wafes, uno luku waka. En dat is een probleem. Teki so ambos kopu to brasisa. Imluku ala sei. Inoka luku wansi no. Ala sei imluku. De yusre oshi. Akte yu fadom. Son ting. Na wan krabasi na chiwatra ya fanodu. Fu opo ibaka. Awan chimo fotaki. Fu opo baka. Want asan pesa. Afado di fadom. Anwa bigi fadom. Omdat zij de zo'n ten soort amus be pasa. Zo'n ten soort na de convo wan sorry wasani. Adido de make you fadom. En het jest dat you fadom. No. Na oppo de wa make you oppo you ai fu luku san travasi. Want afas fa je luke no anwa bon fasi. Dalo make you fadom. En dat zo te wie, ik is wel zo don de kaart heb ik koskovo. Ja, kovo dit daar, zeg maar kovo. Huh? Zeg dat aan me. Mi nou kovo. Take me panic, take me alles. Take me die to adopti. Me go kerking. Take go kerking.
No one chechi ne kona you. Je go sing hele gedisi, doe alles zo sadi. Je weet dat je, ik ben gado no. Zo gari feni. Sta you feni. Pe. Sa you must be do. Gos don krude na yusrefi. Omo te you ansani. Te yeres maar zei ik long trooi dezelfde ding. En long wat kijk de content. Ik heb het goed niet. Ik volg Jezus Christus. Ik dis de. De lei. De lei gevaarlijk. Oh, braaf is dat. Ik hoop ik ben nog steeds verder. Waarom mensen? Zo jak de dansen, jak er helemaal. De lei, je is refi. Nou, zijn probleem zal bij haar weer op eten. Ja, no we. Maar die de no a paciëntie. Nanga den schrevi. Nanga tapanana tata. En die de man shita ki asan safe sa. No, test. Isap so libisa man no lobby test. So libisa man no wan tap sang. E de kis ala moun, 3 dusung, 4 dusung. Ta plostele de kis 1 dusung. De no wana sati, nee! Mi no man libi so des, mi no man go restaurant ala day, mi no man go party ala day. Luko, agron tapu, sweetie. Masali bis ma pot srep tap agron tapu. Agron tapu sweetie sa nana tata potele fam de. Masali bis ma poti tap agron tapu disi. Na soso ay chak dede nanga trobi. Dat ton taki sali bis ma ay do. Ano bon srefi. No. Srefi. Want ala de san disi na soso san fu feta o srefi. De grond tap sani. Na feta o srefi kontak mina bas, mina disi, mina mi ap ome money, mi ap ome oso, mi ap disi dati. Dat soso dat jere. Ome moi krosi, ome nyan de nyan, ala, dat tu wan. Ine shalobi. No. No, ine shalobi. Ye shen chiso no. Se sale shalobi. Moro kursa yere. Yo mo ko me ko big money, e me ome money, me ome go to sani this tati. Biggie go keti, biggie go this ala linga ala so say. Dirwagi ala na grond tap sani. Want we libi sama. Une libi lang. De tu futu sa banga de tu anu. De meti disi. De na langa libi. De tramite libi langa moruno. Waso ma bla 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 bla. E mek bigi. En wan play basi abla trawa. En bras u libi sweetie. En bras u srefori. En opu servito u sita wan fado. Mo ta tu shwanta amoro we breiti we la. Aya fadi no shi. Abo wan play bigi le shi. Ineshi, ala bigi wansa abi. Luku next anati da ai abase afoflu. Adi aso ye no me de koshi koshu. En place de koye pita luku sa sample sa disi dati. No! De breiti. Batali bisama. En dati de shipa lobi de to. Makane best ma se koshu. Dibe snap bon tapi futu. Ayusre be yepeng. En yep ding. Die van de dag ego kiso cruza. Ino man fending. Te be yepi. No. Te de koma kala di tak eh. Yo brada ino man fi barchi jimi. Mina abi oh no en ego srefi. En ego la sam sadang. Mi no sabia. Baya. Abu me gwe me shiera. Ine shali bisma moro. Ono aksi tak yung
Maar ieder koes heeft ze eigenlijk die dat die van jullie. Maar kan ik koes heeft ze nou. En heb ze. En heb ze. En daarom toch praat is het toch. Temet goed dat altijd toch. Tarati ika abi. Wil ik niet maar abi. Maar betere in de sukufunos. Abi sarati na tralibisma. E we libisma e wakana boom fasi. Da plosre isha libisma fado of abibisma abi yepi fanodo. Deika yep alibisma. Maar no si soma alibisma de tak emo. Mo ye pas ma disi of want. En pano demoro. En sano demoro. En brada no demoro. Komi yepe. A masra fe gwelibe komi yepe. Isap say da masra gwelibe. Isap say ino sabi. Ino sabi. En sa konvo e juyuna altijd voor you. En daarom zo'n te teweshi akrai tapu. E dropu nomo. Omdat hij na sarati sawe do, so abi, en sawe ji. En dido da je shitaki. Je amoni ma money ne tang. In een man draai na money van je want draai. Omdat zeiden, je praat je koloko. En dat je praat serie fadon. Te chakra e bitaku. Te mus mek possible ap 5 baartje no je ap 1 baartje no mo. $100 possible 500 no. A 500 euro no de. Na 250 euro of de 100 euro je kies no mo. Samsa. Dat je vier pardon. Samsa, sami do verkeerd. Ote mi do asanisi. Dat ik contacti, tegos don dege, ego dege taki. So een ting, ibe do so. Maar je doet dat sani. Maar je praxeri taki above mi ati me doe, mi lop doe, omdat mi kan doen. Maar nou, fado voor you dape. Zij wacht niet voor kom. En dan kon dus do praxeri taki of famo op misre tide baka. Kom gewoon dus maar zo bij je pifosi. Kego. Tega na te. Bam, eja. Tega na camino down so. Mesribi. Na tutori met dat gas op assisi. Na sansa ipsa. En daarom. Te you up. Stani zijn. You put in ede je go do. Zij moest doen aan de ammonie of zij je abi voor doen. Wie zo mij kon. No je weg. If you buy to alle saka. Voor heel moe. Bivro taki. Ko one day. Bivro man inabi wan kisali. Ye jeng. Tabika kombaka. No jeng. No jeng. Omdat I makes break for you. For you sarati. Insta, you plan you alisi. Say they be from no plan en alisi too. Voor a helmo. Say they go crash you. Omdat you ati sweetie. Maar na baka se ambi vrouw ta keko koshutak. Ay look I play biggie. I play biggie disi dati. En dan mogen zij tak dat pe ook nak you later. Dan mogen zij tak dat pe ook nak you later. Want dan later tibe bij tu sakalisi. Je ziet dat iemand bij nuano mo. Apa doe je van dat per? Maar fadon dat die, als je schrijft fadon, make you schrijf fadon. Investa. Saya voodoo. Go actie na nata pardon. Nanga de kom voor you. Anga de wasa ba. Taki je teki verantwoord. Ini wasa sa you do. Tai no musu do. Je teki verantwoord. En daki you dry pare. You dry boto voor you. Dat you schrijf oshitaki. Srafi. You e bigi oppo you schrijf baka. Want sabi taki. If you make yourself pardon. You must make yourself up. You must oppo yourself baka. En yourself oshifa you must oppo yourself baka. En daarbij komt dan bribi in yourself. Loop yourself. En you na nummer 1. No one's man ons kwalon to you.
No. Je moet daar altijd in een mindere. Altijd in osso. Dat je abi moet tapu. Voor iniwan libi sama. Voor iniwan kovo. Voor iniwan yoka. A tere komo te itaki. Ai, ik kan make alibis maar dat koe mi osso. Dat ik kan doen dat. Maar zonder dat, no doen. No doen, Bransisa. Omdat die, yo, pardon. Yo, pardon. Yo, pardon. Because you really be sama. Don't think, toch? We share dat niet gemakkelijk. En dan zeg no spang. We share gemakkelijk. No. Gemakkelijk in je ei. Maar ik kom voor ei nog gemakkelijk. No. Ik kom voor ei de travasie en dan you. Musabi, want tra save me there. En ami one day. Want zo tra zo we praten toch ami one day toch. Ik kan alleen. Me bepaal. Nummer 1, nana tata. Nummer 2, naar de konvo. Nummer 3, tata you. You na laatste one. You na laatste one se bepaal. Is jouw story toch, Bransisa? En daarom toch, zo'n ding. We allemaal in plaats zitten. Ami. Alles doen op, hè. Alles dat pas doen ze. En daarom toch, Bransisa. Sami wan junu taki. In alle dingen, alle momenten kan contact je vader. In de bereid voor dat wanneer wanneer ogo misluk. Persoon ting of zo dat je vader. En zo'n ting zo die vader echte. Maar sabi taki. If mi vader. Mim opo mi serevito. Ano so? Na lek plotseling if akari vader. Je taat dom? Nee toch? Mi no ma opo ma. No, mi ne opo. Ima opo ma. Je dono. En dat na lesi. Dat na dom. En zo je moet shitaki. En mi va no blad no. Mi ma opo mi se bakato. Dat tot ik if kovo vasti. Mi va dom. Mi moet ma kan opo mi se bakato vasti. En atrobi sang if libisma anu dine. Of if kovo anu dine. Mi moet maar sek misrefi uitte. Mi mogen doen anyone sani voor op misrefi. En daarom dat mi want te branchen zetten. Asani sani ka begi. Aan bigi sani. Takanga isrefi. Aan bigi sani. So te uno eshen lau. Ugo proberen. Go takanga uno. Bransisa so wafunu usaba pisidistan. En we shimarti te we taka ons refi. We shimarti tru marti. En dido mi wan tego alamala tide. Leri u brada you sisa. Leri u pikin fu takanga den strefi. So nte de pikin di fu no teng. Me abe srepanga de kif mi jaso. Tranga yesi! Oh mi yei. De kiri sa ding na tennis, de archi. Zo de archi, maar zo op ding. Oh, deze bala sani. En ala sa de sabi. En mo pojai na don sani se, a telefoon. A telefoon a boom, a internet a boom anga don. En meester sani na don. Even staan. En na dati de che e bribi moro. In isang, de jonge wan say kono. In sa wilek bla oru wan de satide. Zij takanga ding. De no bribi. Na sa tralibisma e contacti de bribi in. Maar sa mi wantegunu utang takanga ding. Utang opo de aiji ding. Utang sorry de sani. Sa wisabi ti de. Because one thing okong. Taki do longo suku tak. Hey, mi ma betakso, mi tante betakso, mi omo, mi grandpa betakso. Mi sa betakso.
Maar zo'n ten zo'n toch de laat je de. Maar het detect disi in de editaki in iniwa tente you fado you ka oppo you schrevi. En van je oppo you schrevi, gota kan you schrevi. No long. Waka schravi. Ante je long. You skoti futu na sani wan losani. Because it tesane waka ko ala sande tap apasi for you. Ala so maka o jompo kon tap you pasi. Na te you fadon tu. So bria o delon to you. So bria. Yoshi ala so sani, ala so jugu, ala so boskopo. Maar zolang yuk abi edena ko rufasi. Da ala de bria sawan ko mindri you. No ma kon. Because he ede da rostu na bonfasi. Je gebruik je verstand en aartje je schreef. Want dape adeto im aartje je schreef na bonfasi. En na begi na sametak altijd na bigi sani. En teki verantwoord toe voor iemand sani. Wie sang in alle ting teki verantwoord toe. Wie is aan je fout. Wie is na trouwen voor mij teki verantwoord toe. Je actie pardon. Na libi sama na konfo na yoka je actie pardon na nanatata. Want dape na moro bigi sani sa wilibisma. Musabi taki. Teki verantwoord toe en actie pardon. Anotak te actie pardon of teki verantwoord toe. Je saka you schrevi. Want willi bisama. Na wa presi we udenomo. Uno da loktu, uno da gro. We snap wan presi pe na natata potuno. Maar zo af we praxer u hey gang. No. Wan presi na natata potuno. Tapa gro tapo disi. Anat so bi pe. Sami wan jitu de brada sisa. U teka disi. Taki wi ala mala. I wan ting. So wan fun fadon. So wan fun oppo. So wan fun tangano we o fadon. So wan tu we suku wiki no de. En so wan fun no shi. Tak fami fadon misa fan fadon ba. En misa samim do. Misa precies fami wakano. Misa tak tide. Vanaf tide mi ati. No de fabe de before. Ano tak ketro wali bis te kifran tu tapu srefi en te inapsara tanga trawa. Maar, you sabi taki, mi tek sana tata gimi, en de konvo sana tata potam tapa en sa family, chako famita dami, mi waka pasifu deng. Dan, ogo na fana tata pot gimi, pa musugo. Adati. Dati. En mi fadon, maar mi sita ki mi no mag fadon, want mi doe die si mo fadon, dan mi no do ento. Je verstaan. Dido, maar zonte, e fam taki, a yor katranga yesi. Da yo fadon, brap, maar dem opo baka snel. En ala tengu sabi, te yu fadu mak ika opo. Le fami te yu taki, e vi fano tapa doti, inota donta. Yo opo, ala to afudo. Bransisa, dit bij de baka program akovo na wisani. Ik ben iemand anders dan Ginofian. Obia man Ginofian. Tantasi obia na obia fumi. En dan even na titi. Mopo fu para komiti kauna. Liba. Angabusi. Weza. Komi baru dape wan. Bigi odi tapo. Na, sorry. Sa fos mi baru wa. Odi mi onteng bra mensa. An sisa mi betaki. Mi be pramisi wan bra. On tu bra na sisa tak mi bo belden. Tidi baka program. Maar dat gaat me niet lukken. En mi betekent dat ik bellen een weekje samen met Passa. En dat lukt me. Omdat zijde. Mi betekent even op een rustpuntje even. Maar ik heb vele. Mi kom niet aan voor bericht zijn. Misschien schrik je die je bericht op MSS. Dat ik de bericht die smopo. Maar mi nog van asal type Passa. Ik ben me verontschuldigen aan voor alle sanat dat mi wacht die zo lang voor pikuno. Maar ik van na tataki. Ik wil komen taki. Mi musu oppo en do sa mi afu do. Omdat die alamala san de san sembos kopo voor mi actie en wacht voor antwoord. Maar sonte ades toefsi furu taki mi na mapiku alamala iwan fasi. Omdat sabi tu ik zit ook aan het werk.
En zo'n in meeste geval, mi weet het in Marokko. En de wacht in Marokko heb ik ongeveer een uur of uur en een half, want ik zit wel lukken, dan maar wat uren af fugo pot misre baka in lukken. Maar in elk geval, op kies op passen samen, dan met ik alla wiki naar semsa met taki, maar het gaat door. Het is veel, meewang. Maar ik van dat tapoting als met de king, mensen. Ja? Abo, kom je baro aan en me begon allemaal een share program dit Jimmy. En ujima tom op YouTube en op Facebook, ja? Abo, dan gaan we naar Jo. Mera afala, afire alarm me als ik go door, omdat ik go aan, want dat begint een beetje meer body. En een grote kok, hij tak me maar minus a body. Je zou het Chinees dit op. Akonde kodere miza de omeyari bata pago tapu minus a body. En dan pas 19 jaar. Minus a body. Mensen, dape Johnny John odi dape na anem. Respecti grani angasaka fasi. Ola de Steenbach dape in België. Virginia Water odi. Henry Denham odi. Respecti angasaka fasi. Kijk me voor me aan. Ninka Sidina Hoogdorp odi. Jim Lawrence odi. Mavencio multibetit odi. Wendy Baldwin odi. Vanuit België. Meneer van der Veer moet het op naar in Zwolle met vader odi. Maar you know is prima hoor. Oh, oké. Mavencio. Oké, Mavencio. Abu. Odi, Robbie Morgenster, odi. Kraan Zakapasi, Harald Baumgart, odi. Brada Luc, strijdhaftig, Graham, odi. Harald Baumgart weer, odi. SOO, vanuit Nederland, tijd. 9 uur tijd. Ja, 9 uur tijd. Het was 9 uur tijd. Oké, we gaan lukken samen, Sani. Frank Perwijk, odi. Sintja Garden, odi. Dankjewel. Auke Kolen, odi. Dankjewel. De geluid is niet zo perfect. Hopelijk niet september, hopelijk gaat het bakabom. En Erik Markate, odi. Ja, dat heb ik uitgevonden. En ik hoop dat de boom baka, maar ik ga een test doen. Moet we een test doen. En dan met checken mijn paneel. Als zo'n paneel me even. Ik denk, ik ga druk op een meisje met beplanning. Ik weet het niet wat er eigenlijk aan is, maar go checken. Ja, mensen, bedankt. Natasha Rembrem, odi. Annie Willems, odi. Plantin Bernstein, odi. Ja, dat ik heb vernomen. Dat ga ik later gaan checken. Geluid is niet goed, dankjewel. Oké, mooi. Jim Lawrence, odi. Ricardo Baumgart, odi. Abu Brada, Ricardo de Labo, omdat we hebben niet idee hoe dat actief wat we daar dus even aan een vrouwtje. We zijn een beetje, we doen een soort kookje samen en dan gaan we met breiden toe. Ik heb het al en dan zat deze dan van mij dat ik naar telefoon dan de look me gaan krijgen. Maar helemaal, Tamara, als ik zeg dat mobile, ja, mobile alasma, aan mobile alasma, ik ga paar mensen bellen, want mijn normaal bel alles, maar dan wordt naar telefoon vanavond maat het net over een paar dagen, want usabi one telefoon te betaki na te wie etaki zo lezen, wala mala sabi taki het duurt soms uur, half uur, soms 20 minuten, maar soms het duurt 2 uur ook. En ik ben af even maar 2 uur, ja, dan usab, salat. Ik dacht dat ik kon toch. Also, maar ik doe mijn best met doen wat ik kan doen. Ja? Eerst wat dan reizen, odi. Marsha Hiwat, odi. Estelita, jonge vat, odi. Diana Hiwat, ik weet dat ik moet bellen, ik ga dat doen. En ik ga mijn promotie. Maar een weekje is het, mijn appointment plan. Minutak so day,
Maar als ik zei conditie sa, heb ik een plan sa mi os go through to mijn telefoon en me kari mina sap so de. Mi sap so de maar mina mataka di. Kodak woensdag, me komt dat je gewoon plein. Ik denk woensdag ben ik de hele dag vrij. En dan moet bel, en mijn collega dan moet bel, want zo lees me kies al eens e-mail. Dan moet bel, met antwoord berichten, ja. Hoe kan standby, want toevoegen, maar mijn kan 100% ga ik klaar zijn te veel, ja. Sakur Smith, odi, Milan van de moeder dat odi. Letitia, Koning, odi, dat ben tata kondre. Sonnetje, odi. Klo Marvino, odi, wat zijn akkoord precies? Treka en Fuka. Wat zijn akkoord precies? Akkoord weet ik akkoord, maar het is winti. Dat nou winti de meid. In deze baan positie het is winti, maar het is goal. Analyseer, maar wie Afrika het is akkoord. Asana akkoord. Maar deze man is op deze man op aan winti. Want winti is lucht. If you go totaal letterlijk, kijk aan winti. Aan winti why? Mi akkoord voor na winti, nou aan de kant. Na akkoord. Ja? Dat die. En stel dat vraag je actie mee. Wat zijn akkoord voor precies? Sreka en wat? En Fuka. Wat denk je nou? Level dat je akkoord voor na salibis met elkaar winti. Na zoals de na okotaki zijn geesten. Na san precies noemen kan want die akkoord voor to na san sta na ta poti zoals de na libis ma sape de a yoka voeding to de metaki het heilige geest is dat toch je bent soms met a je voor jou a kracht voor jou je verstaan dat na a yoka oké en zo'n kom voor na yoka en dat zo'n kom voor na sanleki van libis ma de maar de dewan hier transot fasti je verstaan en dat die na apisito dat die en moro furu fa apisi salat minosabi je verstaan atori abrasreka tere metak abrasreka de metaka word sreka to na moro furu na te obia was masa obia na dat zijn we obia ding als maar dat is maar jepi libis ma pot libis ma na begeleider want obiasma na begeleider en zo'n na zo'n meest alle ting ja bi wan PCP ja vi gona wan tra obia sama samusu pochu na tapa pasi fa ala samus de abi bepaalde sani samusu do fu poti taki tegos dona bangi da is don persis fa imus don fa obia wane dat na on pisi fa sreka tegona gewoon obia sama meka obia ma washi gewoon ano wasreka no because asansa obia sama odu yusref kan do yusrefi was is refi maar ala sani sa de odu de kar sreka bogo sreka ingif mi mogo na woord to sounds maar ik gebruik voor zo manipulatie ja en Fuka sana Fuka ik na wanneer en wan Fuka kan de ala sosane ik kan pote in ala soort contest ik va eme Fuka dat betekent me veer misrefi isa so me tak afuka sos me itaka akunu ala sosane maar dat nou wordt dan sas ma meki en karsani na de pasi want Fuka ika ganaas maar dat ik attack in ik tak in Nederland ik verveel me Fuka ga misrefi je verstaan aso ya polo worden staan apolo betekenis ne baka ja abo if you want some more for send app ko Jimmy of da okatakwan day na telefoon ja Frans Cairo odi le speki gra nga saka fasi iniso wana dem odi Fifi Hasselbank odi niet vandaag vandaag niet Koluko wacht die Koluko kalender Misabi be bel me voor Antori maar ik dan ik ayuru sa you bel me mina be ma pika telefoon oh teman Tamara Owas kaya Tamara Matega na Euro ode Koluko tegen voor you tem baka voor you de nasrana en 3:09 baka ni Euro Nederlandse tijd ja abo
dat we gaan. Moet ik mijn bril dat die even, joh, mijn bril dat die. Even mijn bril schoonmaken. Mensen even, hè. Wat heb je maar lezen? Wat staan? Safira Roosevelt, Senwa Boskopo Kojebe. Kan ik maar lezen, zodat mijn bril. Ik heb gedroomd dat ik met mijn man in een auto was en toen was er een auto achter ons klem. Uno en toen zei mijn man, schuif nog, maar asma no ben wanneer, maar die asma stap uit naar wie, nou, een vrouw. In even staan aan het hè? Oké, kom je deze bagger. Ik heb gedroomd dat ik met mijn man in een auto was en toen was er een auto achter ons klem. Uno en toen zei mijn man, heb je hier? Schuif nog, maar asma nog ben. Oh, asma actie voor schuif, dacht ik toch? Asma nog ben wanneer, maar die asma stap uit naar een vrouw. Mijn man, she not in a bosko voor de shara. Ik ben daar man in wagi, want asma kon klem uno en amafi taki schuif, maar asma nog een schuif. Maar asma no bosko, maar die asma moet also uitje naar een vrouw. Mino sabi even. Mino sa sabi taki fa bosko polisi. Mino machine no ti yama e reina wagi. Dan was bako klama wagi. Dan ma fi tak e skoifi, maar dan vrouw moet also. Mino sabi. Mino sabi ara. Sorry. Mundo wentje odi gili dapen in Rotterdam met Willy dapen in Rotterdam met vrouwtje odi. En Demi Rose odi. Odi Brachino, de speaking aan groetjes van Wekers familie Dimitri en Lali. Odi allemaal dapen. Strana uma odi le speaking aan Sakafasi. 2 daarop odi. Brachino, ik wil mijn ervaring met u delen. Ik doe van overal, ze luistert naar mijn hart en zegt dat het niet goed is om een lange verhaal kort te maken. Gelijk naar de mijn cholesterol is hoog. Moet nog een hard filmpje maken. Ik heb dus geluisterd naar die stem. Mooi tori. Dape je shito. Dat hij te je artje schreef. I was dan. En assisa disi. Go. Sang. De bigisma. Sorry. Inabos koputaki. I wil check je schreef. Want dat is boom. En die go. Luko sa go si. En dat die moet tegen te operatie dat toch? Na bribi sa abi unu schreef. En a passi sa waf waka. Want konvo no consuma e chambos kopu konjiyo. Den alatim arki you schrijfi en dat no bingo luku sane. Dat te luku e abe agona data. Maar die dan agona data dat no be sa ento dat bem goluku dat ai goluku no trasani kan de luku sa e sa. Maar die agona data ba da konvo sone takina abuba abi wan problema. En dat is mooi tori. Gratanyifa a tori fisisa. Mooi tori. Dit is nou ervaring sa wala mala musteki. Wala mala. En prati jitrawang. I verstaan. Omdat hij dit al een bigilusu. Sa asisa disi. Kisi. Ja. Pera don tam. Odi moeder dat betena in kauna. Respecti en alla. En Caroline en Sandy en alles maar en Glenn alles maar odi en mevrouw Marsha is haar naam denk ik Glenn vrouw en Sandy heeft me abe Sandy toe en het one day Sharon wala maar na kona dape odi en Chani Koya odi wala speaking bravi
Asade. En Gerda Eitelo odi. Puketi Nusha odi. Mi pa odi na respecti fasi. Van uit Brokopondo, Bronsweg, odi tenas na kodre. Tata putap sei, odi sisa. Dan gaan we naar Karen van de Veer. Dan ben Karen odi nanga. De piki voor you anga masla voor you Peter in Zwitserland odi doe de groet op mij. Yolanda Sydney odi bigi brada you know. Odi tu sisa Karen. Ja. Daarvoor Rinaldo dat penasra konde odi maar you nang Allah respect we hebben lang niet gesproken. Alles gaat stap goed met mij hoor. Ik heb een mooie item voor u. Ik zal het op de app voor u sturen. Mooi story dat we tak kwam de editie braka. Dat we kiezen bij bellen ja. Mooi story brada. Respect je dan sa kapasi. Vanessa Frans odi. Pardon. Consita 70 odi kapitje. Wat denken mensen? Vanuit Den Haag. Patrick Pero odi. Respect je dan sa kapasi. Albert Pinas odi. En Patricia Wolf, odi. Ramona Massini, odi. Peter MF, odi. Marcia Santo, odi. En Steven uit Para. Mildred Meinas, odi. Kiada Apollo, odi. Mildred Meinas, odi. En Peter MF, bel me more. Atak ino bel mi moro. Ote Peter, se no bosko baka jimi tapo ano bel mi moro. O mi no bel you moro. Se no bosko bo jimi tapo fare kare. Ta Facebook of tap WhatsApp ya. Sakura Smith odi. Manier kino mi drink mi bedena mi mama. Also mi mama bes dona doro. Sei plotseling wang mang lonko nanga wang nevi pu juko mi mama. Da mi loko taki mi mama na neem mi verdedigd in schreef da mi feti na man. Erik Market, het is goed gekomen haar. Maar ik respect voor dat je nou. Oké, Sakur Smith. Dat je iemand best doen, dat we maar lonken aan even, dat Igor en Jeppie Juma. Nou, sabi wat ik jasu toch? Atori di sito. Aboskobo, sabi denk mi ma herinner met je verleden week ik kan gewoon tori so voor je paso, sabi denk je to mina man denk je. Maar sa efsa, de boskobo sa ekisito. A jesi taki wan from de na in you also, you also na you sting. En dat de kom voor cha boskopu ko en so tere boskopu na boom boskopu en so tere boskopu na boom boskopu. Om dat zei de ina boskopu di si say jim jaso en luko chimso from say de metak from omdat die amamo bosu na stratiko da ma wan suchuma ma da you e jompo effetito anaso maar say de amawa suchuma en you ma ikashele kwa konfo iwasta bra, ik kan bel me, anotide, maar awiki say ko, tap Facebook of Messenger, da mga yotaki, maar in bel me, ebi de nasra ko, de bel me baka for euro, ja, en dan tata ko, de bel me baka ne euro, do kata tune somoro, ja, da sonte kade, titi kapiki direct, pute iwasan, ja, abole speki grane, want you want to for the week two, want to lazy, you want to drink, and the drink you, I sorry tune so, one from dape. Ja, abo, let's pick grani sa kapasif. Erik Markiet, het is goed gekomen, mi breedte. Let's pick grani sa kapasif. En Minda Kalimo, odi. En Deisha Des. Wacht je nog weer, odi. Ik maak soms iets mee. Het lijkt alsof mijn linker ondervoet scheurt wanneer ik loop. Wat is dat? Nou, sonte ap te maken na nga. Wan konvo. Sa sonte e juan marchi
Awang te yuan sandape. Maar im luku if ano soso you futu eisota kwa ifute pritaton taki. Akade ala sosane. Maar luku if dat na ineste sani sa epesana you futu. Se wamos komputa MSF. Maar mi doe het op hem, if ik kan doen het op van de kare, WhatsApp amorobo. Ja? En kade ik kan tegen mi moro op WhatsApp. Sa if sa moro na use chin schrijf. Want ik was aan de solisa na aputu wan solisa na ala presi in use chin. Do sorry, want dat wa marchi. Fu de convo. Dan een passa of sa passa na ding. En de wa aandacht. En dit is nou een PC. Ja? Abon. En dan gaan we naar Bommel en IBO of Ebileo. En met akebo Rasta Babi. Wat is het? Rasta Babitus. Odi, een neefje van me heeft over me gedroomd dat iemand me heeft doodgeschoten. Nou, if you neef dre abrayo, dat was maar sutukiri. Akade true, dat was maar sutukiri. Maar sutukiri, anade dat was maar sutukiri. Oké? Sonte, akadeta kwa sani e kukukom. Oké? En sonte, kade ano you asma drink tuk. Asma drink kade inschreven. Je verstaan? En nou een convo dan dape. Je verstaan? Want één tak één iedereen abrayuta. Wanneer je voor je toch? Akadeta ki wan problema de ina familie. Dan de convo voor één. En shisa op een zak kan de. Another one de. No. Wan familie problema. Je verstaan? Dat die een shitaki. Wan kom van takje koba. Wan briade. En asanati. En im akse anekjepi. Omelezi adre abrayu. So, des de drain. Omelezi ashiyu in drink. En vader debede. En sumamoro ashile famiri. In de boskopo. Fu eng. Want lefa adren soto. You know. Adren you. Makarina bifo adren abra trasma tu. Je verstaan? Voor asem passie voor you say. Minusap even na massie of passie yang in a familie. Maar in a tori dat if a massie yang in de dat betekent a problema de na massie. If you na passie veng, dat betekent a problema de na passie van familie dat. Je verstaan? Maar nou een probleem de sa de in a familie. Let's begin grani. Voor de bla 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 bla. Ja, oké, dan gaan we naar Natasha Abias. Abasia. Ik heb gedroomd dat ik never een man gaat vinden. In het verleden had een dame mij gescheiden met mijn man. Nou, je hebt gedroomd. Je hebt gedroomd dat ik nooit een man gaat vinden. Nou, iedereen dat nooit in een primera zaten. Maar zij deed toch? Ik hoop een sorry, zij deed u nooit op een man. Want samen moest je dat nooit op een man. Zijn een reden. Of en zijn je zien naar fossi. Sampa sa ina bifo. Goluku baka ina bifo sampa sa. Te pe you na you man prati. San you do. San you man do. Sa alibis man sa teki man. Sam sa eigenlijk. Want. Te wan komen dat nooit op een man. Dat we reden dit toch. We zijn de altijd. En in afasande, we lussen de altijd. En zo, dat is een luko sana pisitori dat. Ja, abule speki gradi, ja. Natasha, ik ga u contacten. Goed zo. Daar zit een spier, doe dat, ja. Dan gaan we praten, ja. Volgende week, lief van nou. Daar zit een spier, odi. Vanuit Frans, odi van uit Cayenne. Brami van de vet dat we in Groningen, odi le speki gradi aan Sakafasi. Mensen, dat was alles. Als ik meer dingen krijg, zal ik laten dat ik alles zeg. Maar met dat allemaal grantanje fuko acha program akova. Wie zal ik mag data pena dat kondre abra liba tena sana kondre tena Amerika toe met barua bigi odi en iedereen die ik moet bellen, Holman, Onomandi, maar ik ga dat doen mensen.
Aso ala metako ala malasa ko acha pro ako fora wisani analis pikiran saka fasi. Tena dewa saka sabana fo sei fo papa sei. Me baro wa odi and juno wan bigile speki anga saka fasi ya.